Siad i Crios Bríde, cuinar le muiad fado na bhí Bhíodh, bhí teachaníana seochain. Agus bhí go amach an tíim sin ó theachchaite go bhailiú airgead. Crios Bríde seo. Denmh ceann chola bliain chun an féile ceile. Tá seo le ná níomh bríd na bheith. Mé seo te ceirt seo labhairt. Siad Crios Bríde ach tá sé cinál gibach a brenn is le agus éis na ihe. Hecht na buchaí háart leis Crios agus heachtaína steachraid Crios agus deireh sé peidir agus é dhéana. Bu cheach amach cheirechra sé Crios Bríde ach níl sé ar gan se a heachra sé cáilte. Agus ní rah telefís náiad mar sé na gasúir tám sé agus bhráileh le bheith leis go le go bhil heachta teach. Agus bheach na signa buchaí agus an Brídeog ag na caiilíní. Don lá mór a bhí an bháil bríte gúna chéir lá garach agus seanta smóíanana dís go bhhail ó bí a scúla thuirta steach sa teach agus scapit is sé tíocht na chéir a cháneal sa teach agus sé chéal bhí le sin fu mit bach ríos ben chéal bhí le sin go nach á éis gur ístar ba gan na bliana agus bean anóir go na Brídeán ach ní cuineach lamsa gan hála sin Brídeog mór an cholabas náidir a méin. Dúm sé a teach teach sé. Is go sé cuppa pín nó a cín mar sin na bégur sé coplóhan nó coplóráiste nó rudínbeg má tún ní mór an for sé man ar seánnig ná. Ní ach nus fyrir amach a díal nó cálíní heachmach le Brídeog. Neart amach sí Crios? Chun amach Crios. Teach na daoine amach idir Crios. Ach ar a bailach difriocht ag na féis nó ag na mráil átrií. Ní raon bailach ach bléach leach amach rí. Íchar an mós fin na legian. Perint war le de gala wist kun tot de glangen stegen die kunnen toen was er de holie. Ní hen tam céan ag déit na carí níos an buach léach. Ní bhíh sé den éontí chorabih. Nach hiúladís sa tithe ar fáid. Ní hiúladís le chéalaí na tithe. Se bhag isteach mu Crios. Crios Bríde mu Crios. Crios na trí Crios. Más ar a tamid an nacht, go mar seach fearrachas mu bliana an nacht. A idir suas a bheanna tithe agus tarm ard chís mu Crios.